Hen adeilad gwasg G yn Nimbych. Yma bu'r llenor Kate Roberts yn gweithio'n ddiflino I achub y wasg ar ôl marwolaeth I gŵr, Morris Williams. Heb ddim cefndir busnes ac yn drwm mewn dyled, mae'n stori gythryblus, anghyfarwydd a dadlenol. 620 o Chwefror, 1946. Caled a chwerw iawn a fu'r dyddiau, llawn o boen a helbil a llawn o waith. Gwnaeth Morris I mi dyngu lawer gwaith na werthwn y busnes. Felly, nid oes gen I ddewis ond cario ymlaen. Y lôn wen yn Nyffryn Nantlle. Yma mae gwreiddiau Kate Roberts, ac yma mae'n stori ni'n dechrau. Ganwyd Kate yma yn Trosgadfan, yn 1891, yn ferch I Owen a Catherine Roberts. Fel llenor mawr I ni'n cofio Kate, ond dwi ar drywydd stori arall. Stori arwrol Kate y ddynes fusnes yng Ngwasg G. Tyddynwyr cyffredin oedd y teulu yn byw yma yng Nghaergors. Doedd addysg prifysgol a byd busnes ddim yn rhan o'i byd nhw, ond roedd ei mam yn ddylanwad mawr ar Kate. Wel, mi oedd Catherine Roberts yn ddynas arbennig iawn. Mae yna rhaid dweud dynas blaen iawn I thafod. Ydrach chi'n edrych ar hwnna fel rhinwad neu wendid, mater o farn, diolch yn de. Mi oedd ni farn bendant a doedd ei ddim ofn yn egi'r farn na'r chwaith. Dynas gref iawn. Ac roedd na ferched eraill a fi'n ddylanwadol ar y cet ifanc. Mi oedd nain Bryn Ffynnon yn un lan ofnadwy gwmpas y tŷ ac yn hoff o wneud bwyd. Wel, mae'r elfen yna'n amlwg wedi dod allan yn cet, yn dydi. Mae'r dyddiaduron yn y faner yn dangos bod ti'n cymryd plesar mewn cadw tia ac mewn coginio. Ac am y fam Pant Celyn, fel mae Cet yn dweud yn y lôn wen, bod ti'n iach o gorff ac yn gadarn o bersonoliaeth. A'r un rawddeg bach yma, ni fedrai ofef ffolineb. Ac mi oedd Cet yn bendant wedi'n etifeddu'r nodwedd yna'n dweud. Fe ddangosodd Kate yn gynnar iawn I bod hi'n gymeriad go arbennig yn llawn uchelgais. Ond bywyd syml gafodd hi yng Nghaergors. Dwi'n gweld rŵan pwys o enyn ar y bwrdd, tatws newydd a bala ceich I ginio ar mis adrwn rŵan. Oedd hi'n byth yn cynnil ar hwnna, byth yn gwerthu wwy, oedd hi'n bita nhw gyd yn hynna. Yn cofio hynny, a dwi'n cofio mor flasus y bydda'r bwyd hefyd. Er gweitha'r bywyd caled yma'n Rhosgadfan, llwyddodd Kate I ennill ysgoloriaeth mynd i'r coleg a chael swydd fel athrawes. Bu'n dysgu yn ystod lyfera ac yn Aberdâr, yn ogystal â thaflu ei hun mewn I ymgyrchoedd Plaid Cymru. Athro ar ysgol haf y Blaid pan oedd hi'n 37 mlwydd oed, fe gyfarfu a'i darpar ŵr Morris Williams. Roedd Kate 10 mlynedd yn hun na Morris, ac mae tystiolaeth bod y ddau yn ddeurywiol. Priododd o gyfleistra efallai, ond roedd na bartneriaeth gadarn serch hynny. Roedd y ddau ar dân dros I cenedl, a phan ddaeth y cyfle I brynu un o weisg mwyaf Cymru, fe symudon nhw o'i cartref yng Nghaerdydd I Ddyffryn Clwyd I ddechrau ar fenter newydd. Roedd dwy elfen gref yng nghymeriad Kate, hoffter o'i chartref ac ymroddiad at y Blaid, ac oherwydd hynny, daeth hi a Morris yma I Ddinbych, penderfynu prynu gwasg G a chodi T. Dau benderfyniad brofodd yn ddrud iddyn nhw ym mhob ffordd, a hynny ar drothwy'r ail rhyfel byd. Sefydlwyd gwasg G nôl ar ddechrau'r bedwanydd ganrif ar bymtheg, ac o dan berchnogaeth Thomas G, datblygodd I fod yn un o weisg pwysicaf Cymru, yn cyhoeddi llyfrau, papurau newydd a chylchgran arloesol y faner. Oedd hi'n wasg hynod o loddiannus ac wrth gwrs yn ogystal â
gwerthu'r faner, mi roedd e hefyd yn cyhoeddi cylchgroneg, oedd o'n gwybod yn iawn bod y Cymru nawchu am wybodaeth, am lenyddiaeth, ac wrth gwrs am bapurau newydd, ac wrth gwrs drion hynod o ddiddorol, doedd o'n gallu sgwennu, cael sgwenwyr diddorol iawn i sgwennu'r papur newydd, ac wrth gwrs mi roedd o'n gwybod yn iawn sydd i werthu hefyd. Ond erbyn i Morris a Kate gymryd yr ywenau, roedd y busnes yn dechrau mynd â'i ben iddo. Pam oedden nhw mor barod i gamblo'i bywyd hapus yng Nghaerdydd am fenter mor fregus? Dwi'n meddwl bod Kate ei hun yn sicr fel llenor ddim yn teimlo gallu hi wneud bywoliaeth yn unig ar y lenydda a bod hi angen rhywbeth arall. Mi roedd hi hefyd yn awyddus iawn i'r Cymru barhau i fod yn prynu'r faner ac yn prynu llyfrau. A dwi'n siŵr bod hi wedi wneud o'n fwy o lafur cariad mewn gwirionedd yn hytrach na fel gwraig busnes go iawn fel fyddwn ni'n tybio. Mi roedd na frwdfrydedd mawr ynghylch y wasg yn doedd? Oedd, mi roedd na frwdfrydedd mawr, ac wrth gwrs mi roedd Kate wedi gallu denu ysgrifenwyr pwysig iawn i ddod i weithio iddi hi, yn enwedig wrth gwrs yn sgwennu ar y faner, pobl fel Gwilym R. Jones a Bathonwy Hughes, oedd hefyd wrth gwrs yn genedlaetholwyr, ac mi roedden nhw'n gweld y faner ar y pryd fel cyfrwng, os liciwch chi, i gael negeseuon cenedlaetholgar allan i'r Cymru. Edrych am y gath i chi, Ffion Heg, dwi. O, ie. Neis iawn i gwrdd â chi. Diolch. Pan gymrodd Kate a Morris yr ywenau, roedden nhw'n gyfrifol am gryn 10 ar 20 o weithwyr. Un o'r rheini oedd Phyllis Vaughan. Fe aeth hi yno fel clerc ifanc 19 oed, yn fuan wedi i Morris a Kate gyrraedd. Wel, fi si'n gwast hi am 34 years. 34? Ond fi si'n forwyn pach iddyn y cyn mynd. Wyr? Yn y tŷ, ynddi. Sut oedd Dr Kate fel un i weithio iddi? Oedd hi'n all right. I ddeud yn Saesneg, she was a straight of the die, ynddi. Achos os a'n sgwennu ersicl am rwy'n yn y faner, a eisiau nhw gael copi, oedd hi'n dod ata i, oedd hi'n talu am y papur, a oedd hi'n talu am stamp i fynd ar ôl, a hi oedd bu'r chi. So, chi'n bod, dyna'r math o ddynes oedd hi, ynddi. Oedd hi'n ddynes mwyaf, honest o'r oed y gŵr. Sut fath o swyddfa oedd ganddi yn gwasg chi? Beth oedd ystafell fel? Gwasg chi? Ie. Oh, mwy fel haunted house. Doedd o'm yn dod. Roedd na barch mawr at Kate yn y wasg, ac roedd hynny'n amlygu hi'n adeg yn adolyg, pan oedd y gweithwyr yn gwneud casgliad i brynu anrheg iddi. Roedd hi'n dod rownd i ddiolch, a roedd hi dipyn bach yn meri, achos oedd y dynion wedi cynnu dropin oed yn hyn a dropin a llall iddi rownd y different departments. A wedyn roedd hi'n sefyll ar dop y gadr ac yn recitio psalm 104, the longest psalm in the Bible. A roedd hi'n deud hwnnw trwodd ac roedd hi'n rando ni, a cwrs, roedd hi'n ond bod fi'n mynd yn ôl i'n Bathonwy Hughes gael dipyn bach o gydl ynddi. Pan ych chi'n edrych yn ôl ar Dr Kate nawr, beth ych chi'n gofio amdani? Wel, cofio mor straight oedd hi. Ac oedd hi'n iawn efo fi yn y ffrindiau. Oedd hi'n treitio fi'n iawn. A wedyn, i ddeud y gwir, mae gennau go hapus amdani i ddeud y gwir, ynddo? Erbyn i Kate a Morris gyrraedd Dinbych, roedd Kate eisoes wedi sefydlu hi'n fel un o'r ychydig ferched oedd yn llynydda yng Nghymru. Mae'r atgofion amdani yn rhai cymysg iawn. Dwi'n ei chofio hi fel dynas fach, flin, anghynnes. Am fi roedd Kate yn fenyw fawr o gwmpas y dre yn doedd? Wel, oedd hi'n amlwg ac yn bwysig o achos i'w chemdir llenyddol hi. A dyma'r tŷ? A dyma'r tŷ, y Cilgwyn. Y Cilgwyn. Mae'n rhyfeddol bod Kate a Morris wedi gallu prynu'r wasg a chynllunio tŷ mor foethus ar yr adeg yma. Ond roedd gosod sylfaeni cadarn yn y cartre a'r gwaith yn hollbwysig. Mae'n amlwg bod Kate wedi gweld cynlluniau tai yn y Daily Mail. Teitl y gyfres oedd Daily Mail Ideal Homes Exhibition. A wedyn, yn ôl i'w dewis i wedi cael pensaer lleol Gwilym Arthur Jones i newid gwahanol o gweddau'r tŷ i'w ffatrwm hi. Ro'n i'n meddwl bod Kate yn hands-on yn y gwaith yma. Hi yn fwy na Morris oedd yn gyfrifol am y newidiadau ac hefyd am gynnwys y tŷ, y dodrefn ac yn y blaen. Er enghraifft, yn hytrach na cold a hot ar y tapiau,
O a P o'r poeth oedd arnyn nhw. Mae yn dipyn o di I ferch o dyfyn, yn dyw e? O, bobl bach newid mawr iddi. Ond dwi'n meddwl bod gan Kate angen dangos rhyw ddelwedd arbennig bod hi, Kate Roberts, di dod yma yn Llenor wedi prynu gwasg I o gynisio wneud pwynt. Ar ôl cymryd gofal o'r adeiladu a'r cynllunio, pob manylun yn ei le, dyma oedd hafan Kate. Rwyf newydd orffan smwddio golchiad mawr, ac mae Morris wedi mynd I noson lawen ym Mangor. Cefais unau gynnig mynd, ond be fuasa'r smwddio wrth gorn fy ngwddw y fori eto pedeithwn. Mae'r dogfennau yma o gyfnod Kate a Morris yn y Cilgwyn yn dangos pa mor ddrud oedd y tŷ yma i'w godi ac i'w gynnal. Benthyciadau, morgeisi, dyled ym mhob un ohonyn nhw. A dyn ni'n gwybod bod Kate yn fenyw oedd yn casau dyled. Mae'n rhaid bod hi'n wirioneddol I siar tŷ yma. Ond roedd bywyd tu fewn i'r Cilgwyn a'r fin cael ei chwalu. Roedd straen rhedeg gwasg tri yn amlwg ac roedd Morris yn yfed yn drwm. Roedd Ionawr y chweched 1946 yn ddiwrnod tywyll iawn I Kate. Wel, ar mi gyrraedd yna y bore, Daddy Morris y farw, ac o'n y lot o geirdd yn yr driveway. Ac o'n I methu dall be o'n mynd ymlaen. Mi eisiau fewn i'r tŷ a ddari Dr Kate o'r drwodd a deud bod a wedi marw. A ofyn I mi osod y tân a gwneud te i'r bobl. Oedd ei arben ei hun ar ôl I bawb adael ac yr undertaker cymryd Morris I ffwrdd ac wedyn ar y mi ofyn iddi fas ei hun licio mi aros y nos. A ni eistedd o'r lan y tân drwy nos just yn siarad. Ac yn hel atgofion? Hel atgofion. Lle oedd I wedi byw, braint y flynyddoedd o'n nhw wedi priodi. Amser oedd hi'n blentyn ac yn yr ysgol, bob math o bethau. Roedd Morris wedi gadael llanast ariannol rhyfeddol yn y wasg ac wedi gwario ei harian nhw ar y tŷ ac ar alcohol. Ond roedd Kate wedi colli gŵr, roedd hi'n torri chalon. Wedi llawer tymysl flin y morau oes, cefais ddwy flynedd ar bymthag a fywyd hapus efo Morris. Mae gen I le mawr I ddiolch, I mi gael tad a mam mor dda, a ffriod mor berffaith. Ond blynyddoedd tywyll sydd o'n blaen.